Vittu, ciao. Ühesõnaga, täna siin mina, Liisa, koos oma õe Lottaga ja teeme juba lubatud videot Whisper Challenge'it. Ehk siis eesti keeles sosistamise mäng. Whisper Challenge'i tegi the infamous Joey Saag, va? Joseph Saag, yeah. You know. Ja ühesõnaga, nüüd me üritame ka seda teha. Reeglid on siis sellised, et me mõlemad mõtlesime välja viis lauset, mingit tähti suvalist lauset. Ja korda mööda siis paneme vähe kõrvaklapid ja üritame üks selline lauseid öelda. Ja siis selline, kellel on kõrvaklapid peas. Ja kõrvaklapidest tuleb siis väga muusika. Jah, hästi kohast tuleb muusika. Ja see, kellel on see kõrvaklapid peas, peab suutma huultelt lugeda, mida siis teline ma tal ütleb. Ehk siis vaatame, kuidas me läheb. Teeme siis nii, et Lotta paneb esimesena kõrvaklapid pähe ja mina siis võtan oma secret sentence'id. Meil ei ole kahjuks suuri kõrvaklappe, siis peab nendega läbi ajama. Meil on väiksid kõrvaklappid, aga nad olid väga okei, me testisime neid juba järgi. Toa paneme muusikaga. Artikuleerima, ehk ütlema peab siis üli selgelt, et teisel inimesel oleks mingigi võimalus aru saada, mida ma räägin, sest ma ütlen teile ausalt, see tundub lihtne, aga jõuludal me proovisime seda teha ka ja mu jõulublogis siis äkki nägite, kuidas me seda katsetasime, see oli mega raske. See ei ole üldse lihtne. Nii. Kuulen, et muusika läks käima. Sa oled valmis? Näin niimoodi, kui sa oled valmis. Argarjo. Kui sa oled valmis. Kas? Kuulsite? Nii, siit tuleb minu esimene lause. Liisa ja Lotta krõbistavad parankasid. Okei, ma sain selle alguse. Ütle üks kord veel. Üks kord ütlen veel. Liisa ja Lotta krõbistavad parankasid. Liisa lohtab puhkavad. Oota, mõtle, mis sa ütlesid. Okei, mõtlen ühe korra veel. Mõtlen veel. Liisa ja Lotta krõbistavad parankasid. Liisa ja Lotta... Liisa ja Lotta libistavad paradiisis. Liisa ja Lotta krõbistavad parankasid. Ma alguses ei saanud mitte midagi aru. Räägi, see on nii raske. Nii, nüüd on minu kord klapid pähe panna. Oota. See on ikka päris kõvasti, kui timps tuleb, siis on päris halus kõrvadel kohe. Nii, valmis. Põder põrutas peaga puusse. Põrsas põrutas peaga puusse. Peaaegu. Okei, mul on üks katse veel. Päris hästi. Põder põrutas peaga puusse. Põder põrutas peaga puusse. Kuidas sa sai seal? Nice. 1-0. Mul on ainult mingi tüntsu kohad, sellepärast ma ei kuulegi. See ei peagi kuulma, juh. Sul oli mingi... Lotta lemmiklaulja on... Eminem. Lotta läbi praute. Ma ütlen aga rõõn. Sa oled nii kõvasti. Lotta lemmik laulja on Eminem. Nüüd ma kuulsin, et Lotta läbib lõputu keemia. Lotta lemmik laulja on Eminem. Ei, seda ta küll ei ole. Nii, minu kord. Liisale meeldib põrandat pühkida ja pesu pesta. Liisale meeldib peitu pugeda ja pesu pesta. Olime. Pane uuesti. Liisale meeldib põrandat pühkida ja pesu pesta. Liisale meeldib põrandale pugeda ja pesu pesta. Ma ütlegi päris hästi, Liisale meeldib põrandat pühkida ja pesu pesta. Nice.
see ei ole üldse aus. See on nii ebaaus! See on mingi aeglane. Tavaliselt laulan ma autolt juhtides väga kõva häälega. Ma tegelikult lugesin seda su suud päris hästi. Tavaliselt laulan ma autos väga kõva häälega. Peaaegu, mul on väga veel. See oli päris, suut oli päris hea lugeda. Ma ei kuulnud midagi, aga ma lugesin suult. Suult! Tavaliselt laulan ma autot juhtides väga kõva häälega. Tavaliselt laulan ma autot, siis seal on mingi S-tähega sõna on ju. Mingi suuliselt. Väga kõva häälega. Tavaliselt laulan ma autot juhtides väga kõva häälega. Mis? Almost. Ja tuleb täiesti random laus. Olet valmis? Lammas lammutas laua laiali. Ütle ühe korra veel. Lammas lammutas laua laiali. Lammas lammutas laua jalgu. Peaaegu! Mis asja? Kuidas see on võimalik? Lammas lammutas lau... laua laiali. Ma arvan, et mingid sõnad on nagu sellised lihtsalt nagu suubelt tugevik, kui sa ütled näiteks lammas. Lammas lammutas. Siis on kõdagi... Kas teadsid, et mulle elab magamistoas hobune? Ei tea. Lõne karve. Kas teadsid, et mul elab magamistoas hobune? Ratas teadsid, et mul elab magamistoas nils. Ei, mis asja! Kas teadsid, et mul elab magamistoas hobune? Kuulsin nils! Oh boy, nii. Ma sõin ükskord su pannkoogid ära. Mitte midagi, see on tore. Uuest. Ma sõin ükskord su pannkoogid ära. Ma sõitsin koos sinuga koolist ära. Ma sõin ükskord sinu pannkoogid ära. Mitte ühe sõna sõin täpselt. Minu viimane lause. Laul sai läbi. Mist on nii küünus? Mis nüüd hakkab? Ure miks? Nii. Put on your earbuds, please. Let's continue, please. Oota, ära veel räägi, ära veel räägi. Ei räägi. Oota, no nüüd. Nils armastab jäätist sama palju nagu jänes porgandit. Liisa armastab jäätist sama palju kui kohukest mustikadega. Ba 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 bana ba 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 banana. Oi. Ni. Ota. Ja ma valmis. Ja ma valmis. Nils
armasta jäätist sama palju nagu jänes organtit. Nyt mä sain oppisin, et Liisa armastab jäätist sama palju kui toorat koerat võitu purgis. Tegelikult oli oppisin, et Nils armastab jäätist sama palju nagu jänes porgandit. Koerat võitu purgis. Ma ei saanud sellest porgandit. Sellest Nilsist absoluutselt aru. That easy at all, et right? Õig ju. Okay. Nii, minu viimane va? Olla. Jah. Nii. Potetona. Niiske nuustik niisutab niiti. See oli niiselt siuke lause, mis ma mõtlesin, et nii okei. Kes see võttis minu pildi? Ei olnud või? Okei, okay, aga saab veel proovida. Niiske nuustik niisutab niiti. Kes see joonistas iluse pildi? Niiske nuustik niisutab niiti. Täiesti mööda ju. Oi jah, see ei ole siin loogiline lause, ma lihtsalt... Ühesõnaga, siin olid meie... Oota! Mida? Ma olin pausi. Oh, issa. Ühesõnaga, siin olid meie 5+5 lauset. Ma ei tea, ei läinud nagu üli eest. Iga tähes sul läks paremini kui mul. Yeah. Aga igas midagi... Näeme järgmises videos. Like, subscribe and all of that jazz. Tchau! Tchau!